Ón chéad lá de mhí Eanáir, ainmníodh Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath orainn féin, iar DIT nó Institiúid Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath, ar Institiúid Teicneolaíochta Thamhlachta agus Institiúid Teicneolaíochta Bhaile Bhlainséir. Tháinig an trí institiúid le chéile agus i mí Iúil na bliana seo caite d'fhógair an Taoiseach Leo Varadkar anseo i nGráinseach Ghormáin go mbeadh ainmniúchán againn mar Ollscoil Teicneolaíochta agus go mbeimis ar an chéad Ollscoil Teicneolaíochta agus, cinnte go leor, ar an chéad lá de mhí Eanáir, ainmníodh sinn mar an chéad Ollscoil Teicneolaíochta sa tír. Tá an trí institiúid anois faoi aon bhranda amháin mar an Ollscoil Teicneolaíochta. Tá na mic léinn ó seo amach agus ghradaigh, nó tháinig na mic léinn an coicís ó shin nuair a bhí an chéad searmanas bronnadh na ngradam, fuair siad gradam nó fuair siad céim, an chéad chéim ó Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath. So is ardú stádas mór é seo dúinn, is aitheantas é an obair atá ar siúl le blianta fada agus cúrsaí ar bun againn ó leibhéal 6 printíseachta suas go dtí iardhochtúireacht, dochtúireachtaí agus cúrsaí iardhochtúireachta agus taighde iardhochtúireachta agus anois tá 28, tá os cionn 28,000 mac léinn againn agus ag tarraingt ar 3,000 ball foirne. So tá muid an-mhórtasach as an dul chun cinn seo agus bheireann sé saghas, mar a deirim, ardú stádas dúinn. Freisin bheireann sé breis maoinithe dúinn agus bheireann sé aitheantas idirnáisiúnta dúinn mar ollscoil teicneolaíochta. Sin an, sin an fhorbairt mhór atá ag dul chun tosaigh linn faoi láthair. Ach tá an fhorbairt fisiciúil freisin, mar a labhair tú faoi, Darren. Níl fhios agam an gcloiseann tú sa chúlra. Tá go leor tormán agus trup ó na hinnealra atá i mbun obair thógála anseo i nGráinseach Ghormáin. I láthair na huaire tá sé phríomhchampas againn anseo i lár na cathrach agus faoi 2020, Meán Fómhair 2020, beidh an na foirgnimh atá in Sráid Chaoimhín, agus na foirgnimh atá againn in Ráth Maonais, in Chatham Row agus in Sráid Chathal Brugha, beidh siad go léir ag teacht anseo in aon ionad amháin go Gráinseach Ghormáin. So beidh 10,000 mac léinn againn anseo i nGráinseach Ghormáin agus beidh muid fós oscailte i Sráid Bolton agus beidh muid fós oscailte in Sráid Aungier. Ach de réir a chéile bogfaidh na mic léinn go léir atá i lár an champais, beidh siad go léir anseo i nGráinseach Ghormáin. So tá go leor ar siúl againn faoi láthair mar sin. Sin go hiontach. An bhfuil tú ag rá go mbeidh na scoláirí ar Bhóthar Aungier agus an áit eile ag teacht go dtí Gráinseach Ghormáin freisin? Beidh, beidh siad ag teacht amach anseo. Tá muid, tá muid ag dúil go dtiocfaidh siad ó 2022 chun, ar aghaidh. Beidh, beidh siad ag teacht aníos chugainn. Má bhíonn gach rud ag dul go maith anois, tá tar éis roinnt moill a bheith curtha ar an tionscnamh agus ar an obair thógála anseo. Bhí, bhí, mar gheall ar, ar, ar chúinsí nach raibh aon chumhacht nó smacht againne air ach anois tá, tá an-áthas orainn go mbeidh faoi 2020, go mbeidh 10,000 mac léinn mar a deirim, dream Chathal Brugha, Sráid Chathal Brugha, dream Ráth Maonais agus dream Sráid Chaoimhín go léir anseo so beidh sé thar barr. Beidh na mic léinn ó na cúrsaí éagsúla go léir, ón innealtóireacht, ón ngnó agus ó, beidh siadsan ag teacht chugainn níos déanaí ansin, beidh siad ag teacht chugainn ó 2022. Ach beidh sé thar barr, beimid in aon ionad amháin agus beidh sé sin iontach mar dhéanann sé an-dhifear nuair atá muid ar champas amháin aontaithe agus go bhfuil meascán de na mic léinn ealaíona agus go bhfuil mac léinn de na mic léinn cócaireachta agus na mic léinn ceoil, beidh siad in aon ionad agus beidh sé sin iontach. Ok, cathain a mbeidh an obair tógála críochnaithe an bhfuil a fhios agat an bhliain seo chugainn, an mbeidh? Ó, bhuel, sílim, bhuel, sílim go mbeidh an obair thógála atá ar siúl faoi láthair, beidh sé ar oscailt, beidh, beidh an trí phríomhfhoirgneamh, tá siad ag obair air anois, beidh siad ar an dhá phríomhfhoirgneamh ó thaobh mic léinn de, beidh siad ar oscailt agus beidh mic léinn ag bogadh agus ag cur tús lena gcúrsaí ó Meán Fómhair 2020, so faoi cheann bhliain go leith. Agus beidh áiseanna iontacha acu, beidh saotharlanna nua, beidh obair thaighde den chéad scoith ar siúl, beidh ardáin agus áit le taispeántais a chur ar siúl againn agus freisin tá go leor, ceapaim go mbeidh obair thógála ar siúl anseo go ceann na blianta fada mar cosúil le aon campas ollscoile nó campas institiúid teicneolaíochta ar nós UCD nó Coláiste na Tríonóide, bíonn obair thógála ar siúl an t-am ar fad, bíonn. Tionscnaimh nua agus foirgnimh nua ag teacht chun cinn agus sin mar a bheas againn anseo go ceann píosa cibé. ach beidh os cionn leath de mhic léinn lár na cathrach, beidh siad ar seo an gcampas againn i gceann bliain go leith, so táimid ag súil go mór leis sin. Beidh freisin, tá obair thógála ar siúl taobh amuigh de champas Ghráinseach Ghormáin, tá ionad cónaithe do na mic léinn ag dul in airde. Beidh leabharlann nua againn anseo, tá súil againn faoi 2022 freisin, le freastal ar na mic léinn nua go léir agus beidh sé mar lárphointe teagmhála do na mic léinn. Beidh eolas ann mar gheall ar na seirbhísí go léir a bheas ar fáil ón Ollscoil Teicneolaíochta. So beidh sé sin thar cionn agus go háirithe nuair a bheas trealamh agus ábhar nua, úrnua, beidh sé sin an-mhealltach, tá súil againn chun breis mic léinn a thabhairt anseo. Agus tá fáil éasca go leor ar an gcampas anseo i nGráinseach Ghormáin. Tá Luas ag teacht aníos chugainn anois. Tá an 46A, an bus, tá sé thuas ar an Cuarbhóthar Thuaidh. Tá busanna ag teacht chugainn ar mBóthar na gCloch agus so tá teacht éasca go leor againn ar an gcampas anois freisin. So táimid ag súil go mór leis an fás agus an forbairt a bhéas ar an gceantar. Ok, just ceist amháin eile faoin fhorbairt. Cé mhéid, b'fhéidir gur luaigh tú é seo cheana, cé mhéid dalta a bhfuil ag freastal ar Ghráinseach Ghormach anois? Anois faoi láthair, tá timpeall 1,000 mac léinn againn anseo. Tá na mic léinn atá i 1,000 mac léinn, yeah. Tá, tá na mic léinn ealaíona go léir againn anseo faoi láthair agus tá na mic léinn atá ag déanamh staidéar ar oideachas, luath-oideachas leanaí agus na mic léinn atá ag déanamh staidéar ar chúrsaí sóisialta agus cúram, cúram shóisialta. Tá siadsan anseo ar an láthair, tá siad ar an gcampas anseo i láthair na huaire. So timpeall 1,000 mac léinn. So yeah, tiocfaidh fás mór ar sin. So beidh sé iontach agus beidh go leor, beidh go leor, agus rud atá iontach mar gheall ar champas Ghráinseach Ghormáin, tá an, tá sé tar éis an chathair a oscailt suas ruainne beag anois. Is féidir leat siúl ón Chuarbhóthar Thuaidh síos thríd campas Ghráinseach Ghormáin, síos fríd, síos uilig an bhealaigh go dtí an Sráid Bolton. So tá sé sin iontach. Osclaíonn sé suas an chathair agus tá fáil ag an bpobal agus is féidir siúl tríd an champas anseo go héasca agus tá sé iontach go mbíonn go leor scoláirí agus tuismitheoirí agus an pobal na háite ag siúl fríd anseo gach lá. Is dea-scéal é an fhorbairt a bhfuil tar éis teacht ar an gcampas agus go bhfuil sibh, go bhfuil sibh ceangailte mar ollscoil le Coláistí Teicneolaíochta Bhaile Bhlainséir agus Dé Dheascéal agus go bhfuil na cinn eile ag bogadh isteach chugaibh freisin. Go díreach, nó leanfaidh na campais, leanfaidh na campais i dTamhlacht agus Baile Bhlainséir mar atá agus tá mé cinnte go mbeidh fás agus forbairt ag teacht orthu siúd freisin agus na cúrsaí a bheas ar fáil ins na ceantracha sin agus tiocfaidh athrú de réir a chéile freisin, deir muid. I láthair na huaire mar mhac léinn d'Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath agus b'fhéidir tú ag staidéar i Sráid Chathal Brugha agus cónaí ort i dTamhlacht, is féidir leat freastal ar an leabharlann i dTamhlacht nó is féidir leat freastal ar an leabharlann i mBaile Bhlainséir nó is féidir leat suí isteach agus úsáid a bhaint as na háiseanna ach bíonn na léachtanna ar siúl i do champas féin. Sin mar atá i láthair na huaire. Ach cé fios amach anseo nach mbeidh tú in ann freastal ar na léachtanna i gcampais éagsúla. Tá go leor féidearthachtaí agus tá sé sin mar mar mhana againn don Ollscoil Teicneolaíochta nua go bhfuil na féidearthachtaí go bhfuil siad as cuimse. So sin an rud, tá go leor deiseanna le le ollscoil nua agus go háirid nuair atáimid i dtrí gceantar aitheanta. I lár cathrach agus ansin máguaird i mBaile Bhlainséir agus i dTamhlacht. Ok, leanfaimid ar aghaidh. Agus conas tá ag éirí libh in oifigeach, in Oifig na Gaeilge san Ollscoil ó thaobh seirbhísí Gaeilge na laethanta seo, a Siobhán? Yeah, tá ag éirí go breá linn. Tá, tá, bhuel, beidh, tá, mar gheall gur ollscoil sinn anois, táimid ag, táimid ag fás agus ag síneadh amach. Ach i láthair na huaire, táimid, tá scéim teanga i bhfeidhm againn anseo don champas lár na cathrach. agus táimid ag súil faoi faoin am go mbeidh an leabharlann nua ar oscailt againn go mbeimid in ann seirbhís seirbhís i nGaeilge a chur ar fáil don phobal. Chomh maith leis sin, táimid ag súil freisin go mbeidh go mbeidh nuair a bheidh sí mar lárionad teagmhála do na mic léinn go mbeidh seirbhís ar fáil againn trí Ghaeilge freisin. So táimid i gcónaí ag obair i dtreo sin. I láthair na huaire tá ranganna Gaeilge ar siúl againn agus tá os cionn 140 mac léinn agus ball foirne ag freastal ar na ranganna Gaeilge linn so táimid an-sásta faoi sin. I láthair na huaire freisin tá Féile Sheachtain na Gaeilge ar siúl againn anseo sa champas lár na cathrach agus tá go leor imeachtaí éagsúla ar siúl againn agus de réir a chéile tá súil againn go mbeidh fáil ar sheirbhísí sa leabharlann, seirbhísí na mac léinn agus ó thaobh an fáiltiú de freisin nuair a thagann tú chuig na campais éagsúla. Tógann sé seo am amach, go háirithe nuair atá baill foirne againn nach bhfuil aon Ghaeilge againn agus go bhfuil muid ag cur oiliúint orthu de réir a chéile ach tá súil againn leis an bille nua teanga anois. Sna leasuithe ar Acht na dTeangacha agus go bhfuil riachtanais ann go mbeidh ar daoine a bheas ag cur isteach ar phoist inniúlacht a bheith acu sa Ghaeilge. Cabhróidh sé sin go mór le cúrsaí. Cabhróidh sé go mór go mbeidh daoine againn le Gaeilge ag teacht isteach ón tús. So táimid ag súil leis sin agus freisin go deirimid le na rangannaí Gaeilge tá an-spéis sa Ghaeilge anseo agus tá scoláireachtaí agus scéimeanna éagsúla againn, ar nós scoláireacht againn do mhic léinn na Gaeilge, scoláireacht Bua an t-ainm atá ar an scoláireacht s'againn, bain úsáid aisti. Táimid ag tabhairt tacaíocht agus cabhair do mhic léinn chun an Ghaeilge a labhairt ina gcampas féin agus imeachtaí a chur ar siúl do mhic léinn le iarracht a dhéanamh úsáid na Gaeilge a chur chun cinn. Agus chomh maith leis sin bíonn scoláireachtaí ar bun againn le mic léinn agus baill foirne a thabhairt go dtí an Ghaeltacht i rith an tsamhraidh ar feadh cúrsa ar chúrsa seachtaine agus cabhraíonn sé go mór nuair a chaitear seal sa Ghaeltacht mar go mbíonn daoine fréamhaithe agus tumtha sa Ghaeilge agus cabhraíonn sé sin go mór ó thaobh ardú muiníne, deirimid muinín, cabhraíonn sé go mór ansin nuair a bhíonn daoine, bíonn siad níos muiníne dul i mbun cainte. So sin cuid de na himeachtaí a bhíonn ar siúl againn agus na scéimeanna éagsúla agus tá áthas orainn go bhfuil tóir orthu agus go bhfuil tóir ar na himeachtaí atá ar siúl le linn Seachtain na Gaeilge an tseachtain seo. Is léir go bhfuil an-obair á dhéanamh agaibh. Agus cad iad na cúrsaí Gaeilge atá agaibh san ollscoil arís? Yeah, tá, tá cúrsaí Gaeilge anseo. Tá críoch ag teacht leis an chéim a bhí againn le hiriseoireacht agus le cúrsaí craoltóireachta ach tá 2 chéim nua, tá Gaeilge agus Gnó ar fáil againn mar, mar chéim anseo anois agus tá cúrsa nua freisin Turasóireachta agus Teanga agus tá an Ghaeilge mar chuid den chúrsa turasóireachta. sin. Tá na cúrsaí sin ar siúl faoi láthair in Sráid Aungier agus Sráid Chathail Brugha agus tá mic léinn ag déanamh, beidh siad in ann céim a bhaint amach ó thaobh cúrsaí gnó nó cúrsaí turasóireachta agus Gaeilge. So, agus tá MA sa Ghaeilge Fheidhmeach, tá sé anseo againn freisin. Níl sé ar siúl i mbliana ach tá súil againn go mbeidh sé ar siúl arís an bhliain seo chugainn. Bíonn sé ar siúl gach cúpla bliain agus an-tóir ar an chúrsa sin. Anois ba bhreá linn dá mbeadh níos mó cúrsaí céime agus iarchéime againn le Gaeilge. Ach b'fhéidir de réir a chéile agus mar a deir muid leis an mana féidearthachtaí as cuimse, ba bhreá dá mbeadh níos mó cúrsaí acadúla ar bun againn anseo. Ceann de na rudaí a bhí ar siúl againn le Seachtain na Gaeilge anseo ná go raibh ceardlann againn leis an scríbhneoir Réaltán Ní Leannáin. So tá súil againn go mbeimis in ann níos mó rudaí mar sin a chur ar siúl freisin, ranganna agus rudaí ar oscailt don phobal, imeachtaí don phobal le Gaeilge. Ba bhreá linn a leithéid a chur ar siúl fosta. Ach gan dabht beidh níos mó maoiniú ag teastáil so beidh orainn, beidh orainn roinnt bheag eile airgead a mhealladh ó fhoinsí éagsúla le na himeachtaí seo a chur ar siúl. Ach i láthair na huaire tá tarraingt ar 100 mac léinn ag staidéar i nGaeilge in Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath. Ok, chun teacht i dtreo deireadh an agallaimh, a Siobhán, an bhfuil aon mhórphleananna nó athruithe pleanáilte agaibh, athruithe pleanáilte agaibh in Oifig na Gaeilge TID idir seo agus deireadh na bliana? Agus mar fhocal scoir, an bhfuil buntheachtaireacht agat dár éisteoirí maidir leis an ollscoil i gcoitinne agus an Ghaeilge san ollscoil? Yeah, yeah, tá deis againn anois mar ollscoil nua tabhairt faoi agus tús mhaith a chur lenár gcuid imeachtaí agus tá áthas orainn go bhfuil ó thaobh cúrsaí, ó thaobh cúrsaí fógraíochta agus de go bhfuil muid ag úsáid an, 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 an bhrandáil dhátheangach agus tá súil againn go leanfar leis sin mar is ollscoil nua sinn agus tá dualgas ar leith orainn go bhfuil sinn ag freastal ar an phobal go forleathan. D'éinne roimh dheireadh na bliana, i láthair na huaire tá duine amháin fostaithe anseo, mé féin agus mo leathbhádóir Gráinne Ní Bhreithiúin, bíonn an bheirt againn ag roinnt an phoist agus ba bhreá linn dá mbeadh níos mó cabhair ar fáil dúinn agus go mbeadh breis foirne againn ach beidh le feiceáil. Ba mhaith linn go mbeimis de réir a chéile in ann freastal cuimsitheach a dhéanamh ar an trí ionad, i mBaile Bhlainséir agus i dTamhlacht agus i lár an champais. I láthair na huaire níl muid ach ag freastal go. go ceart, mar déarfá, ar an champas lár na cathrach so ba bhreá linn go mbeimis in ann freastal ar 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 Tamhlacht agus i Baile Bhlainséir freisin chun. ag éisteacht agus go bhfuil suim acu i gcúrsaí turasóireachta nó suim acu i gcúrsaí gnó nó suim acu i gcúrsaí margaíochta ach nach bhfuil siad ar fáil i nGaeilge, is féidir leofa fós teacht anseo, staidéar a dhéanamh agus a bheith gníomhach i saol na mac léinn trí Ghaeilge agus páirt a ghlacaint sa scéim BUA atá againn agus an Ghaeilge a chur chun cinn taobh amuigh de na léachtanna. Tá, teastaíonn uainn freisin go mbeidh eispéireas agus go mbeidh taithí mhaith ag mic léinn anseo san Ollscoil Teicneolaíochta agus má tá aon mholtaí nó má aon smaointe ag éinne. Scríobh chugainn ríomhphost a chur chugainn, Gaeilge ag DIT.ie. Beidh ríomhphost nua agus beidh suíomh idirlín nua againn don chéad bhliain acadúil eile. So ó Meán Fómhair 2019 ar aghaidh beidh beimid aitheanta go forleathan agus ó thaobh suíomh gréasáin agus gach rud dó mar sin mar mar OT Baile Átha Cliath, Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath agus táimid ag súil go mór leis sin. Beidh dúshlán leis, níl aon amhras faoi, tógfaidh sé tamall ach tá go leor deiseanna agus féidearthachtaí romhainn amach.